Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó gurubor báiyain ókkol? 76 gurubor báiyain ókkol ken asó, gom asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Onorar dua borote. Toi yáñtte dua gom murubbi ókkol matar de dahá zar. Toi, ó báiyain, añí uggwá cúño manúic, onora añár dhoóñr báiyaindor boccá, añár bafor boccá, hé fuañijja óiba, gurubor mazé añár torfóttun fottí uggwá báiyoré dilor sáñte dua, ar dilor sáñte añár báiyain dhoóñr dhoóñr ziín asé, iínoré bekkúnoré dilor sáñte salam, salam de duaye añár báiyaindoré añí aros gorír. Toi añárar hálot ekkán ze, zetunor hotá hétunot buzíyoré manúic uggwátunore zuab noiddo. Kiyá goitté sailé báiyain, mor báiyain ókkol, gom gorók, hóraf gorók, fottí uggwá maincótti buzíbolla kucíc goríba, bála ók, bura ók, buzí sindíyoré uggwá mocora biyasona goríyum, ze honó thaimor mazé, honó uddin. Toi ektelaf hoóde yían Ruáingar bútore nuwa nunsa. Mui bicí cúño, toi cúño manúic, aró beilumi manúic. Toi mor buzá buzá mor báiyain elómdar táit fare, moloi ókkol táit fare, toi asé buzónor manúic ó táit fare, dilor mazé kessú nuainno, kessú aníbolla homodde no, mui zeddúr buzá morire mor báiyaindóre mui buzáito somodde. Arekkanor bútore asé de manúic iín mori zargói, kúb muhábbot, kúb fúrer, fúrer de yían dahái no farir, añára koum hóraf de tolla. Kúb fúrer, fúrer de yían dahái no farir, añára Ruáinga musolman ziín asé, iín naettafiki soledde, ottorfiya soledde hétolla añára dahái no farir. Noóile zoler gaar mazé oin dórai de, fán soler barur loi zendilla gaar mazé petrol loi dórai de, gaa zen oinor mazé ziyata gaa ekkotáre furai dile zendilla fure, Arkanor musolman moredde hínolla héddur furer. Toi furileyó ehón zai no farir, toi zai no fare ki harone héen goitté sailé, añára Ruáinga musolman báiyain ókkol, ó Ruáinga musolman báiyain ókkol, aijjó no buzó tuáñra. Toi asé, buzónor madda tuáñrar bútore nái de, naettafaki soledde. Hétolla. Só aziya Bangladecor hálot. Sína lagai dite, sína lagai dite, Mog Borma zeto tilla asé, héto tilla sína lagai dite. Sorkaror átot mazé sína lagai diyóre guli gorí decótti uggwá fotol montiri Cek Hasinare zate aijja decótti dawai faijje. Kiyólla faijje de, ettefak boinne de faijje de. Toi añárattú baf nái, maa nái. Añáralla honó uggwá manúic matibolla nái. Honó uggwá manúic mate dóile manúic uore añára hóti gorí felir, dhoóñr gorí abas de dóile manúic ibáre gal haçi felir, manúic ibáre zatki dir, etek gorí aiyír. Toi ó báiyain, mor báiyain ókkol, buzíbolla madda goró aijjó. Añára tuáñra ziín musolman, kolma foijjé de musolman asé, Ruáinga musolman ziín asé añára. Ó báiyain, beggín edduattún óni aiccé de. Mor maare óni haçi feladde, mor bóine óni haçi feladde. Mor faijjare óni haçi feladde, beggín edduattún aiccé de musolman none. Añárar bútore gín aijjó fitina fosad ókkol. Tuáñra aijjó ki añárar etar ziín asé, iín ki añára buzí no farir. Añára zimmadar dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol asé, iín ki aijjó buzí no farir. Decór bútore asé, baáre asé, iín ki buzí no farir. Ziyata gaa insanore mari félai baade siri siri ham hala hala, sóol hala fán gorí gorí. Ziyat dedde no dekón né tuáñra musolman báiyain ókkol? Añárar bisar goríbolla honnú asé, añáralla Allah asé de. Añáralla e ducmoni iín haré hóti goijjé, haré ducmoni goijjé, cerek kolma foijjé de. Yíanolla buli añárar asé, e dunzai zulum ókkol gorédde. Toi yíanolla, ó báiyain, bekkín buzíyoré zedún kolma foijjé de musolman ókkol asó, bekkín ettefak bonibolla kucíc goró na. Zai no faridde no, zai faribólla kúb mone hoór. Mogor musolman báiyain bekkín ettefak nái de. Azi añárar mojlisot uçí no faridde. Ettefak boni zai no faridde. Dil façi zargói báiyain. Kintu zai no farir, no ke farir, añára no aitto farir. Aijjó kin añárar báiyore báiyore marir, aijjó kin añárar báiyore báiyore haçahaçi, aijjó kin kunakuni. Tuáñrattú gairot no lage? Añára na beolomi manúic no buzir. Hoói félaiye hotábattarattú bec kom óile búle maf gorí diba. Añára na no buzir. Añára dhoóñr dhoóñr elomdar báiyain ókkol asé dé, moloi asó, mastor asó, duniyar elómi asó, duniyar elóm foijjé dé báiyain ókkol asó, akérator elóm foijjé dé báiyain ókkol asó. Fottí uggúa báiyain dé aijjó kin buzí no farer. Din haré hoó dé, ekélás haré hoó dé, ettefak haré hoó dé. Iín nizoré nize buzíyoré fottí uggúa báiyain aijjó kin añára buzí ettefak aái no farir. Ki óiye dé añárar dilor bútore? Allaye añáráre engán hedayat no dé. Allaye fottí uggúa báiyaindóre hedayat dibolla, buzíbolla maddagán, fottí uggúa demagor mazé buzíbolla bóli Allaye tarare toufik nosib gorouk. Fottí uggúa báiyainde buzíyoré amol gorí, fottí uggúa báiyain ettefak boniyoré, ettefakor dhanda báiyain fottí zonor átot aiyé fán. Arkanot zaibolla, Mokkonor maa boinor bodola loibolla bóli en gorá foribó né ki? Fathafati di diyóre gorá foribó né ki? Fathafati dile Arkanot lon no faiyum. Yar age añárar dada dadiye hoóil wa, Honda lon no faiyum, beddíri zaibói. Beddíri accíle guya hábar gañt uggúar mazé bóle, guya hábar gañt uggúar mazé bóle, murunge ki golai dil? Honda guya háb goillé óibar, beddíri gán loi meçá diyóre hottí kura cúru. Tattú guya háb dóron dóron óiye, te asé ki goijjé? Guya hábe mari beddíri gán loiyóre de hálot zam maijjé. Zate hálot zam maijjé, durbol óiyore zate Honda gán mari di félaiye. Ya Honda yó céc, beddíri yó céc. Besarattí murung óile murung, hítattí híyano beddíri óigiyoi, Honda óigiyoi, añára ege murungor alamot óigiyoi. Añára kolma fori musolman boni baade, din duniyai beggín sini baade, añára tettor elomdar, añárattí ebbe añárar Rohingya musolman inottí añárar matár mazé honó gairot elom nai dé né, buzonor madda Allah no de dé né. Fottí uggúa báiyaindóre buzíbolla madda diyé dé né, etek gorí aiyér dé. Fottí uggúa báiyain, ó báiyain, tuáñrar átot dóri, foót dóri, tuáñrattú házar házar maf sai. Fottí uggúa báiyain, decór maa boinottú neiliyóre, zaidor dhanda átot loi fare dé, héndilla gorí buzíyoré, ettefak ói, decót táko, bicécot táko, kemor bútore táko, kemor baáre táko, yáto Bormar Arkanor bútore táko. Fottí uggúa milibólla báiyain zeéne faro héne, gorom no deháiyo. Fottí uggúa báiyaindóre dorom no deháiyo, nizor pawar no deháiyo. Pawar sum goré dé etún no. Añárar akéri mouka. Házar házar lokkó lokkó manúic ókkol enguri enguri mari félaidde, siri félaidde, súar dedde, gura gura dudor dad ókkol. Allah añára inor bodola eddin no eddin luwa faibó. Luwa badde óiyere, añára zodi no atta faitté dé óile, báiyoré maredde, bóinoré maredde, nizor fuaré haçi félaidde, añárattú gairot no lagedde óile, añára zodi Mog bag, Mogoré, bediniré añára zodi sáñt didde óile báiyain, añárar honó hálotor mazé, ó murunge zate beddíri mela diye fán, lastotor mazé añára buduk inottú félai diyóre añárattú diya foribó. Añára diya didde óile añára Arkan halla. Decót ar zai fariyum buli acá goró né ki tuáñra? Acá otunot gorí fariyum, zetunor mazé añárar ek awazor dhanda bekkúnor fottí zone átor mazé laçi ók, cúço ók, zendilla ók, fottí uggúa báiyaindór átor mazé loiyóre zai fari dé, héndilla ettefak zedin boni fari, hédin Arkan loi fariyum dé 100% biccác. Zetodin no ettefaki táko, fathafati táko, guruf ba etotilla guruf ókkol bañdíba, añára kamiyab ói no fariyum. Añárar buzá, mor buzá eddur, toi mui zeddur buzá mor eddur, mor báiyaindóre 1200 añárar gurufor mazé manúic así. Fottí uggúa báiyaindóre mui buzáitor moto somodde, mui honó eddur buzíya manúic no, mor hotábattára goddé óile onorattú azzur gorí maf sai. Toi mui ekkán domor mocora, ar bái ekkán dibo mocora, bekkúnor mocora loiyóre hodún manúic dol, dol óiyore zate bekkúne ettefak hon surot gorí aní fariyum dé, murubbiyana gorí, Mogor, Mog kafer mucrik ókkol fottí ziín asé, cúñçottú cúñço uggúa manúicoré zimma dedde óile manúic íba zimmadari adai goré. Añárar Rohingya musolman ziín así, añárar híine zimmadari adai no goré. Gorib, tuangor, mackor, moloi, iín forok goré. Añárar bútore forok ziyán asé, yián dilot dilottí nelai félai, ettefaki, íba mor bái, mor maa, mor bóin, héen gorí fottí uggúa bái ente ki táka foribó, buzonot aá foribó. Fottí uggúa bái ente zari ante buzí faredde óile, ar zonotte buzái diya no foribó. Ziyán tinan sis Allah nizor átor mazé rakí diyé de héçe bútore. Háyat, rizuk, gun hotá, zina sini dile, ziyán tinan hokkán sis Allah nizor átor bútore rakí diyé de héçe bútore. Uggúa manúic sára zindigi bór bura táigiyoi, ar uggúa manúic sára zibon bór ebadot gorér. Jonnoti honnúa, jahannami honnúa, duniya bór honíkka fáisala di no fare. Tuáñr hotáttu aiyé de, tuñí duniya bór táiyore mani fáisala di faro de híba. Buzó né? Te héndilla sár mottú BDB hín ere gurufór sáte no tuilló, tuáñre házar, házar, házar. Tuáñre ekkán hotá hoói didde, hín ki hoóile. Assalamu alaikum. Toi tuñí de asé, gurufór sáte héndilla BDB hín no tuilló, tuáñr ekkán request. Tuló dóri gile nombor loiyaré miyana cáñ cáñ hotá hoiyaré aiyó. Tuáñre aññí híyanor zuab di fari no fari né sai. Incállah dó fari, undi héçe bútore. Kintu beggúnoré ek soman goríyaré, háiman buli hoiyaré de asé kinu ainno. Tuáñr ze honó mani no loiyó. Asé, eçé musolmanor fuain asé. Asé, musolmanor rokto dhaliye fuain ókkol asé, eçé asé. Buijjó né? Tuñí de asé, uggúa beci niroc nakes maincór bútore. Noóile tuñí añáre de tuñí mujahid, mujahid to hotá endilla no. Ódin ekkán fúinni Abu Ammaror maaré de giyaré lor, hétar maaré hone lor. Aijjone razaré gail de, héndilla gail de diri. Na, héndilla no. Buijjó né? Morottu noóile moóntu fílor lamiyaré tuáñra enan goródde hénge dahá de. Abu Ammaror ekkán nokór kuna barabor noóibo. Híba mobailor giya WhatsAppor kuna dóriyaré maa boinoré lor. Híbare ki hone ki dón giya goddor loi faijjé né? Hon kunattú hoiyé hone hobo? Hon zaga mazé hoddúrot tákiyaré hoi gail der hone hobo? Dec ekkán azab óde házar házar no, kuthi kuthi manúic mora foribó. Hobo manúic morer, aijja tuáñra híyan giya Abu Ammaror etek logor, Ruáingga beggúnor etek logor, tarfore Bangladec sádin óiye de giya 30 lak giya manúic mara giyé, 8000 maiyafuainttu gaa mazé hámil óiye. Zano no tuáñra, fúno sun hén héddunor mazé, WhatsAppor, mobailor WhatsAppor kuna sibi sibi, uitare etek logor, uitare endilla goror, uitare en hon, uitare hóraf hon. Zai no faille hóraf no hoiyó, zai no faille gom no hoiyó. Hóraf hoibaré dorhar nái, gom hoibaré dorhar nái. Giyé de híin yó ar zonoré hóraf hoiyaré lokom no diba. Tuáñra taráre hondilla gorí hotá hoilé keéngorí mozi zaibó de, hé sistem loiyaré hoibá de hotá. Please, tuáñrare aññí mana gorír, sár mottú ar ki no goríba. Endilla BDB sáte hotá hoilé hoó, eéñte hoilé hoó, kintu honó uggúa maincóre hóraf toroz, hóraf lokob diyaré ducmon óile de no hoibá. Ziyán nekab baniyaré BDB tiya, híyanor befare ekka gorí hotá hoó zadde riya. Ei bái bái hotá hoiyé de, kintu hotá hán beci no cúndor hotá. Uggúa maincóre dawot diya forer héen goillé udda, nomásor dawot diya forer héen goillé udda, bái, azan óiye, nomás foitto zaile behétor óibo, nomásor thaim ói giyé, eddúr hoó de. Toi hás goríyaré mosjid, madrasa, uñron, iskul, uñron, yián ekkán dhoóñr ham. Lekáfora ziíne goijjé, híine hár kisíma beggúnoré siní fare, beggúnoré zani fare. Lekáfora nogoillé beggúnoré ek soman buli táre. Kintu dui din ARSA Abu Ammar hoi gail dibo, tin din beggúnor munafek hoi gail dibo, beggún ze zendilla héndilla táro, héndilla noó bái. Buijjó né? Héndilla no táijjo, munafekor fuain héen goillé beggún munafek óigiyoi. Yián hotágan hoó beci beci no cúndor. Keén héen goillé, ziíne kemfot tákiyaré hodún manúic nizor decólla, nizor maa boinor morodde híyanolla, e decót aiyóre zan de féler, zan kurban gorí de féler, e decót tai hodúne der, Ar udún manúic kalla endilla gumora boni táikke híin ekká lami aiyó na. Tuáñrattú ki musulman hásé ódde baf Adem ódde maa hábar hén tuáñra ki bettú gorí ar ekká diyan di sai no faron, hotár híkka gorí hoóde. Endilla hoóde no, no bái. Kintu hoiyé de hotá bicí no cúndor né. Ar zodi miyan ar cánjan zodi hotá hóbor zodi gile nekab kúli ar muk daháiyaré hotá hoiyó. Endilla beggúnoré hóraf nozorot asé hotá no hoiyó. Tuáñre híyan ekkán warning di. Cúndor no. Zindigi goré maa bafe, gór háfer, uñíkor giya háfer, iya háfer, híin hí zano de? Na, kintu hotá gán bála no hoó. Báfi saiyó, hotá gán hotí, hotá gán hoilé ki sáñzar náki no sáñzar? Hotár mazé ekkán, hotár mazé ekkán ki asé? Asór asé. Ze hotár mazé asór asé, hé hotár mazé manúic mozi aiyé de. Ze hotár mazé asór nái, hé hotár mazé mozi no aiyé. Moille ki óiye? Mor dehe keén óiye? Hén hoilé ki hoibá de tuñí? Héndilla no. Moille ki óiye hén hoilé tuáñr hotáttu aiyé de, báiyor hotáttu. Moille ki óiye hén hoilé tuáñr hotáttu aiyé de. Kintu hén insaniyot no, moille ki óiye hoódde híyan. Tuáñr hotáttu hotá híyan aiyé de. Buijjó né? Te héndilla tuáñttú ze sármottú bidiyó tulá foribó de gile nombor loiliyaré maincór háçe tuló. Gurúfor sáte no tuilló. Bála no híyan. Buzí faijjó buli acá gorí rakír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.